power kwrwi hwnwi sao. Pal khai batalai chwng jodi no paikha wngkha kai. Tini chwng je kok sao, abo se tini kok nangkhumo. Chwng a bodol ni kagwi phaikha wngkha kai. Borok chief minister chai maya. Borok tini pal khai himkha wngkha kai. Chwng je jinis no chwng maya hwnwi tini je chongwi tongmani. Possible khaiwi chwng o thansa o je kunu chwng je 6 tarigo norokni bagwino tamo ma khaithai chwng. Je borokni mwkhang sinijakmani, je borokni hukum. Thansani marino puito khlaiwi, thansani marino naharwi tini Tipra Motha tai INPTL ni thansani mari tini panda songchajago. Chwng nukha chini takhuk Dilip Debbarma, youth, IPFT ni AGS, tai bini pal song kwbangma phailaikha. Tini o jaga thansani marino romnani hwnwi bono chwng, borokno chwng kha bai khuk bai bono lamsugo o thansani mario. Phaidi chwng pal khai borokno yapha khorobwi chini o thansani mario lamjak sulainani. Belai khe tongthok kha, karon kubui tini o thansani mari bubagra ni je soyong hani bubagrano hamjagwi tini borok pal khe phaiwi bubagrani sampli o samung khainani bagwi. Aboni bagwino tini chwng belai khe tongthok kha, chini oro tini phai manjaknai asol je o Jirania constituency ni candidate chini borom gwnang Jagdish Debbarma, agini ex chairman of TTADC ni, tai tini je oro chini pandani twiphang, tai INPT ni adong song, tai Tripura ni adong song, oro chwng pal khe phai manjak kha, tai chwng obo hai kheno pal khai jotono yak manjawi chwng tini IPFT ni je samung tangnai rokno chwng tini pal khai chwng o thansani marino chwng borno yachak sukha tai lam sukha. Tini Madhab Kami Community Hall o kaisa bwskangni ADC chongmarino rwgwi chongmarini panda. O pandao chini takhuk Dilip Debbarma, present ruling party BJP IPFT jut, ruling regional party IPFT ni Jirania division ni committee ni, executive committee ni assistant secretary. Bwskango chwng jebabe aguk tongkha Tipra Motha INPT thansa, obono belai belai khe kubui hwnwi, belai belai khe obono Tiprasani bagwi samung charaimani hwnwi bo bini kwcham bodolno yakarwi oro bini logi songno twiwi, member songno twiwi thansani mario bo tini hapaikha. Bono belai belai khe thansani pokho wngwi hambai ma janogo. Side by side ang jotto Tripura hasteni 28 ta ADC chongmari kendroni jotto takhurokno mo kokno sanai. Tabuk je nobar sipchai tongmani, Bubagrani muchungmani Greater Tipraland Autonomous District Council ni je Council Bhavan, mo Council Bhavano 10 tarik April ADC vote ni counting wngmani pore majority mankha kai Council ni bisingtwi Delhi o Greater Tipraland rwdi hwnwi ADC odhibeshon theke resolution rohornani bagwi je muchungnairok bongni imang success wngnai. Jottono Tipra Mothani hwnkhe oro anaros chinno, INPT ni je candidate rokno hwnkhe korat chinno o vote rwui kwplai khaiwi Bubagrani imangno mukthang khaitung, mukthang khainani bagwi ang koijao, tai bwskangni chini chobano teibo kwrak khainani bagwi norokno aguk phaidi hwnwi ang chobani kobogo. Hambai. Tini emne oro 60 poribarni 176 voter jogdan khaikha hwnwi borok khabai khukbai bwkha tongthogwi kunu jor jobordosti ya khatung khaja khai jogdan rwkha. Ekhano hambai Kok Tripura no. Chwng tini Tipra Motha o join khaimani hwnkhe Bubagrani thansani maringno naharwi, thansani wngkukno naharwi Tipra Motha o join khai. Tipraland bo chaya hwnya, Tipraland bo kaham no. Hwnkhe Tipraland ni se abo Greater Tipraland obo bo kaham no. Hwnkhe tabuk bwskango Chwng kebono bo hamya, bo irai bo hinya, tamo khai kok khe kaisa no kwcharnai ang nokni Kok Tripura ni maidome thansa ni mari o chwng bubagrano hamjagwi phai. Chini oro 60 family, hwnkhe 100 bangko, 176 voter. Chini abo ko simino chini Madhobpara village committee o simino tini ko. Ang party IPFT Jirania division ni assistant secretary tongmani. Hwnkhe ani kunu wngkhuto kwrwi. Haiphano ang party IPFT no bo hamjago, haiphano ang bubagrano hamjagwi. Bubagrani wngkho thansani mario hamjagwi bono oro phai. Dilip Debbarma.